Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak i ngei le maw? Na nuntakna ah ahi a, na zi nuntakna, na pasal nuntakna le na tate i nuntakna sungah haksatna na phukha hiam? Haksatna na phutkhak zenzen le Pasian na bel lecin tua in ah nang a dingin ah na thahatna hong hi ding hi. Tuni in Delras i testimony thupi le zak na om ngai ding hi hang. Awle, KT channel subscribe na piak nai kei leh nong na piaksak aw le maw? Le, i thu ah lutsuk pah mai ni in ah, kei pen zi nei in ah Pasian hong piak thupha ahi hi. Ka zi tawh ki-it mahmah, kilem mahmah, kingai mahmah in ah ka om uh a, Pasian a dingin zong a citak mahmah khat ka hi hi. Ahi zongin ah ni khat ka ngaihsut ngei het loh khat thu hong piang mawk hi. Tua thu hong piang mawk in ah bang thu hong hi mawk hiam i cih takteh, ngaihsut a ka neih ngei loh ka zi pen thakhat thu in ah hong dam lo vat mawk hi. Tua le kei zong cih nading thei lo ka hih manin ah, bangbang ahi zongin ah ka lawmnu pen tu in ah dam lo hi mawk ahih takteh, zato ka va puak kul ding hi, ci-in ah zato va puak pah vingveng hi. Tua ciangin ah siavuante in ah hoih takin ah hong velsak in ah, lungkim huai takin ah hong velsak hi. Tua khit tak ciangin ah siavuan teng taikha in ah bang gen mawk hiam cih leh, a dahhuai mahmah thu khat hong gen mawk in ah, na lawmnu pen a kal hoih lo bek tham lo in ah, a kal kitam puakkham ahih manin ah, amah a dingin ah lametna pen tawm mahmah ci leng zong hoih kei zaw in ah om lo hi, ci-in ah siang tak mah in ah hong gen pah hi. Tua siavuanpa in ah tua bangin ah hong gen takteh ka laisai Topa, Topa ci-in ah Topa kiangah ka vai khempeuh, ka patauhna khempeuh ka ko a, Topa aw, nang pen guta na hih zenzen lohpi, ka zi tawh ko ki-it kilem taka ka om uh zong nong thei hi ven. Topa, nang na guta kei hi. Tunin ka zi hong laksak vat dingin ah hong um vet lo hing Topa aw. Bangbang ahi zongin ah Topa hong pia kik ve. Ka zi nuntakna hong damsak kik ve. Nuntakna hu hong kopsak lai kik ve. A natna khempeuh tui bangin luangkhia henla, damna, dam siangthona na piak nopna ka le na sep nopna ka le sem thei luate cih kong thei hi Topa. Tuni-in hih ka lawmnu damna nong piaksak nading deihna lianpi tawh thu kong ngen hi Topa aw, ci-in ah thu deih takin ah ka ngen hi. Tua ciangin ah tua thu deih takpi le lungsim khempeuh tawh Pasian kiangah ka nget takteh Topan damna hong piaksak kik mawk hi. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua hi mah bangin ah lungsim takpi tawh Topa kiangah thu i nget leh Topan pen hong dawng pelmawh hi cih pen tuni-in ah a thakin ah khat vei, thathak khat hong guan nuam ing. Nihna ah siavuanten lamdang sa mahmah uh hi. Siavuanten bang lamdang sa hiam cih leh, tua kalna bek hi lo, kal a puakkham pen dam zo dinga zong a ki-ummawh nawn lo ahi hi. Tua dan natna tampi tak a bawlkhak uh le a tuak uh tampi tak om a, a nungta kik om lo hi. Tua hi mah bangin ah Khan Topa mahmah nangawn zong hong pai in ah, tua Khan Topa in, Khankuk Topa in ah bang ci hiam cih leh, nang pen nong lut tung panin ah kong thei hi a, tua hi mah bangin ah nang a dingin ah bel hun sawt nawn lo hi ka cihsa limlim hi in ah, ahi zongin tu-in ah nang pen dam kik mawk na hih manin ah, a bangci hi peuhmah, bangci mi hi mawk na hiam, ci-in ah Khankhuk Topa in ah dong hi. Tua ciangin ah ken ka dawng a, aw, lei le van a bawl a piangsak Pasian tungah ka deihna khempeuh, ka lungsim khempeuh ap ngen, ama tungah ap ngiat ka van gik khempeuh puasak ngiat ka hih manin ah, tua lei le van a bawl Pasian in ah ka lawmnu a damsak hi, ci-in ah ka gen takteh, tua Khankhuk a Topa in ah, tua Pasian na cih pen tel nuam ing. Tua Pasian na cih pen theitel nuam ing. Ken zong amah pen bia nuam ing, hong ci pah lian in ah, tua panin ah room khat ah tuilum hawp kawm in ah kikum in ah, nisim i mawhna ahi zongin, tua sangah i mawhna lianzaw i luahsuk mawhna ci-in a om a, tua pen nekkhelhna hangah Adam le Evi te Pasian thupiak man lohna hang hi ci-in ah a pat panin pansukin, ahi zong tua mawhna pen ei le ei a a mai thei nawn ngiat lo pen Pasian in ah ama sisan ngiat mah tawh ei teng tankhia in ah, tua ahih mah bangin ah tuni dongin ah nang le kei in ah tua hong tankhia Jesu pen ka Pasian hi, ka Topa hi, ka mawhna khempeuh hong maisak pa hi, i cih theih a na cih theih hun ciangin ah tua Pasian pen nang a na Pasian hong hi pah ding a, na biak mateng pen nang a dingin Pasian hi lo ahih manin, tua Jesu pen Pasian hi a, ama a dingin citakin nungta in a thu zui lecin, haksatna na thuak ahi zongin, na tuak ahi zongin, na phukha ahi zongin ah tua Jesu in ah na masuan khempeuh, lampi khempeuh pen hong honsak ding hi, ci-in ah deihtakin ah thu ka genpih hi. Tua khit ciangin amah in ah hong sang thei in ah, hong um thei ahih manin ah thu um mi hong suak hi. Tom gen ni. Tua ahih mah bangin ah ka lawmnu dam loh lai-in ah ka dah mahmah a, ka ling zazen hi. Ahi zongin ah ka lawmnu dam lohna pen mi khat i pianthak nading na hi lel mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah na haksatna tuahkhak thu khat peuhpeuh pen, aw, kua dinga hamphatna hi ding? Na vengnu a ding maw, na pawlpite mi khat peuhpeuh a dingin ah thahatna khat zong na hi thei a, lawp lohna pan lawpna zong na hi thei hi. Tua ahih mah bangin ah na tuahkhak thu khat peuhpeuh panin ah dah lua pah kenla, nuam lua pah ngei kei in, cih pen hih thu in ah hong sinsak ka sa hi. Tua ciangin ah Topan piansak theih loh, Topan sep lah cih bang nei het lo ahihnate zong kitel ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah i nuntakna pen ei a ahih loh zia, amau nupa zong nuamtaka a omkhawm kim lai, zato tung vat cih mawk pen i nuntakna pen hong nei gige khat om a, tua pen Pasian i cih Nazareth khuami Jesu Khrist ahih manin ah ei ut dandan in ah i nuntakna i zat het loh ding, tua zong a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah lungdam laitak, tua hi kei leh dah laitak, i lungdam mahmah laitak le i dah mahmah laitakin Pasian in ah tua thu pen hong hei ziau thei hi cih zong kilang hi. Nuam mahmah kim lai dah vat thei hi hang. Dah mahmah, mangbangin kun ngiungeu kim lai nuam kik vat thei hi hang. Tua khempeuh pen Pasian khut sungah om hi cih pen tuni-in ah hih i video tawh tha kipia nuam hang. Thumna ah ka lawmnu khatvei hong dam lo kik in ah hong tuk zazen mawk hi. A masa sangin hong khauh zaw mawk hi. Ei lungdam lua kisa bang hiam khat i bat laitakin lawmnu hong dam lo kik in ah hong tuk kik mawk ahih manin ah, bangbang hi leh ci-in ah zato kipuak kik ung a, zato ka kipuakna sung pan un ah siavuanten vel cihtak vel khoih cihtakin khoih in ah, check sitset hi. A sawt pian simsim ciangin ah siavuante hong pai kha in ah, tua siavuanten bang gen mawk hiam cih leh, na lawmnu pen tua petpet pen piang nawn mahmah lo hi. Mi bel suak zo nawn lo mai ding hi. Bang hang hiam cih leh, a khuak sunga nasempi a thaguite pen kitat in ah bangmah sem thei lo. Tu-in ah khua a phawk kik ahih zenzen leh zong hai ding a, tua hi kei leh zong a khut a khe tang thei lo dingin ah zawcip ding hi, hong ci mawk hi. Tua ciangin ah Topa tungah thu ngen leuleu hing. Topa Jesu aw, hih ka lawmnu pen a bang a ci mawk hiam? Kua i hamphat nadinga natna a nei kik hiam? Topa, damna hong piaksak in, ci-in ah thu ka ngen a, tua sungin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, na lawmnu thu na ngetsak ciangin a lu tungah khut nga in, cih pen hong suak mawk hi. Tua ciangin ah kei zong ka lawmnu tungah ka khut nga in ah thu ka ngen hi. Tua ciang ka lungsim sungah bang ci hiam cih leh, a khuak sunga natna khempeuh pen Jesu min tawh ka hawlkhia hi, ci-in hong kici hi. Tua dan lianlian mah in ah kei zong ka ci hi. Ahi zongin ah ni khatna dam lo hi. Ni nihna dam tuan lo hi. Ni thumna zong dam tuan lo hi. Ni nga hong hi, ni giat hong hi, ni kua hong hi. Dam tuan lo hi. Ni 10 ni ding zingsang ciangin ah siavuanpa hong pai in ah bang gen mawk hiam cih leh, tu-in ah na lawm pen bangbang ahi zongin ah gen loh phamawh ta ahih manin, tuni kan pen khan nawn lo kha ding ahih manin ah, na lungkim dandan dingin ah, hoih na sak penpen danin ah na hun na zat ding kisam hi. A sia pen tuak dingin zong kiging in, hong ci lian mawk hi. Tua taktak ciang bel ngaihsut pen tawm mahmah hi. Ahi zongin ah lutung a khut nga a kua vei bang ngen khin, ni kua bang ngen khin, bangmah kikhelna zong om vet lo. Tua taktak ciangin ah siavuanpa taikhak takte kei zong lut in ah ka lawmnu tungah ka khut nga in ah a lu ah lawng in ah Jesu min tawh hih khuak sungah nasem thagui khempeuh thahatna kong pia, nat theihna lungno a bawl khat peuhpeuh, tua lungno khempeuh Jesu min tawh ka hawlkhia hi, ci-in ah thu ka ngen hi. Tua laitakin ah natveh ka siapa uh hong pai in ah tua in ah ka kiangah hong tutpih hi. Tua ciangin ah tua bangin ah thu ka nget pen ken bel tom vei cik sa kai ve. Ahi hang a na sau vei na hi mawk hi. Tua tengah ka lungsim sungah hong kilang dandan thu in ah bang hong kilang hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 1 hong kilang peuhmah in ah, Topa, hih Piancil a lian 1 a neu 1 bang hi mawk hiam ci-in ah ngaihsun in ah, aw, Pasian in ah na khempeuh a piangsak thei, a om lo na panin ah na piang thei hi mawk hi lo hiam? Tuni in ah Topa aw, hih mihingte ngaihsutna panin ah piang thei kenteh, hi thei kenteh a kici natna panin ah Topa tuni in ah na hoihna a lamdang takin ah hong musak in, ci-in ah deih takin ah thu ngen pah hing. Tua taktakte bel ahih leh hih theih tawp, mihingte lampang panin zong hih theih sep theih tawp mah a kisuahkhia hi ta hi. Tua tungkan pen ei sep thiam lo hi. Pasian sep ding hi ta hi. En pen ngen ding, thum ding, tau ding, tua pen ei a hi mai a. Ahi zongin ah i ngetna, i ngah nading ahi zongin tua khat peuhpeuh pen ei thu hi lo in ah Pasian thu hi liuleu lian mawk hi. Tua hi ciangin tua Piancil a lian 1 a neu 1 pen hong kidawk lua in ah Pasian in leitungte vantungte piangsak thei. Aw, tuate pen koi tengah a kong cian om, koi tengah a van, a bang koi om cih om lo. A tua bangmah om lopi a leitung vantung piangsak thei pa in ah hih ka lawmnu natna bang hanga damsak thei lo mawk ding hiam cih pen lungmuan mahmahna om mawk hi. Tua ciangin ah khual panin ah ka sanggamte uh in ah hong ho in ah phone la hing. Bangci ei a sanggamnu a hoih dek hia, koi ci ei hiam ci-in ah thu le la hong dong hi. Tua le ken zong kha lam pangpang in ah ngaihsun ka hih manin ah hoih mahmah ta ei, dam mahmah ta ei ka ci ziau hi. Tua hi in ah ken bel kha lam pangpang dawng ziau ka hih ciangin amau zong tua dan ding sa pah lel. In tua dan a hun paito paito in ah Topa kiangah, Topa, hih ka zi pen nangmah i thukimpih ngiat a zi dinga nong piak ngiat ahih manin ah tu in ah ni 10 bang zato ah lum kik ta. Dam hun ta hi Topa, damsak ta in, ci-in ah deih takin ah thu ngen ngeungeu leuleu in ah ki-ap ki-ap in thu deih tak ngen hi. Tua le tua thu ka nget laitakin ah ka lungsim sungah la hong suak dandan mawk hi. Tua la pen hih leitung late zong lah hi e, leitung late zong lah hi kei e. A thu dan in ah tua la ka sak uh pen ken a tangte sa in ah a sak kik pen vantung mite in hong sakpih mawk ahi ve. Tua vantung mite in hong sakpih in ah nop cih takin nuam in ah tua la pen Lai Siangtho sungah Philippi a lian 2 a neu 7na panin ah 10na, 11na dong, tua sunga thute pen la a sa mawk ka hi ve. La a sa in ah tua pen ka kiangah pastor pa pen om gige hi in ah, ken bel hun tomno sa, den a gensa dan a. Ahi hanga siapa in ah ka manteh minute 45 hi ei ci mawk. La dawng khat ka sak pen minute 45 suak. Sau veve, mihing lampang pan. Ahi zongin ah ken pen tom vei sa mahmah hi. Tua sunga ka la sak uh, vantung mite tawh la ka sak uh pen a lamdang mahmah le a thupit mahmahna pen hih Philippi a lian 2 a neu 7na panin ah 11na ciang hi in ah, a thu mahmah hoih tak nong na ngaihsak le uh cin deih ing. A la pen koici sak ka hi vom zong tel nawn keng. Ahi hang hih sunga thute bel hi lian hi. Tua hong sim ding hing. Amah kiniamkhiat tawm zaw a, nasem lim a hong pua zaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Tang 8, amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawn ah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh hi. Jesu Khrist in Topa ahi hi, ci-in a tangko ding uh hi, cih hi-in ah, Jesu Khrist in Topa hi ci-in ah, tua pen a sak kik ah sa ziahziah mawk ahi ve vua vantung mite tawh. Tua ahih mah bangin ah, tuni-in Pasian phatna sungah gualzawhna om hi. Amen. Pasian phatna, Pasian phat ziahziahna, lam ziahziahna, dian ziahziahna sungah Pasian vangliatna om hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh leitungah zong i phat ding mah hi. Vantungah tung leng zong phat ciatciat ding mah hi i nasep ding. Pasian pen phattak lua ahih manin ah a phat dingte i hi hi. Tua ahih mah bangin hih Pasian thu a la in ah vantung mite tawh lemkhawm a ka sak uh a nuam ka sak mahmah uh pen hun tomno hi a, leitung a dingin ah minute 45 bang na sawt mawk hi. Tua pen bangbang ahi zongin a thu pen nak thupi lua hi. Sila lim lai-in hong kiniamkhiat cihte, a sih dongin hong it cihte, min khempeuh sangin ah min lian penpen Jesu Khrist cihte, Jesu Khrist in Topa hi cihte nak thupi lua hi. Hihte pen la in ah lem in ah sa ziahziah in ah vantung mite tawh nuamsa mahmah hi. Tua panin ah siapa ka man ciangin ah siapa tawh kiho in ah siavuante in ah hong vel hi. Bangbang hileh tu-in ah no pen lamet bei na hih manun ah ci-in hong gen. Ken bel siavuante aw, bangbang ahi zongin ah khatvei mahmah hong velsak lai un ci-in ah ngen ngeungau hi. Tua tak ciangin ah siavuante in zong na lung a kim kei leh en leng ahi ve hong ci hi. Tua danin ah va vel hi ung. A velna kei zong pai hi. Tua cianga a upmawh sanga na na hoihzaw kik. A upmawh sanga na na hoihzaw gentehna in amah pen a ci pumpi a zaw cip ahih cianga tua pen a gil sung pan ahi zongin hih a kam sung panin ah ciltui khawng paikhia thei ding maw, paikhia thei lo ding cihte ahi zong, tua khempeuh pen manzaihna ci mai ni maw. Tuate pen a koihsuk zihziah hi-in gil sung khempeuh zong a kimu. Tua hi-in ah tua cianga siavuante in ah a checkna tawh computer tawh check in ah en hi. Tua le a lamdang mahmah. Hih a leibul panin ah a cil dan amah le amah hong kibawl hi. Hong kibawl tak cianga kei zong ei, hoih ei hua la bang hi a, hong phulkhia dan om ve aw ka cih leh siavuante in hoih takah en in ah, lamdang mah sia ci ngeingai uh hi. Tua panin ah an pia sin leng bang a ci tam maw, a valh thei tam maw, hoih tak na en ni ci-in ah nek theih khat peuhpeuh pia hi siavuante in ah. Tua piak cianga pen ken ka lawmnu kiangah hih nek theih hong kipia pen valh suk in aw, na thahat ding dam ding na hi ci pah kai ve. Tua le aman zong valh suk takpi, tua khempeuh pen computer pan kimu gai ahih cianga lamdang sa lua, siavuan siamahte zong lamdang sa lua. Tua panin ah tun bangbang ahi zongin ah ciah thei nai lo ding. Hih tengah bangtan hiam na om uh kul ding hi. Lamet huai hi. Tua dan a bat leh hong ci hi. Tua tengah zato ah kha 6 sung ka om uh hi. Kha 6 panin ah dam sitset in ah ka ciah uh hi. Ka lawmnu dan a pumpi zaw a, khut le tang khempeuh zaw, lam pai thei lo, an ne thei lo khem, tua dan a bangmah hih theih a nei vet lo pen kha 6 sung pen hun sawt vet lo hi. A baih lua hi zaw hi. Mi a kumkum a kikem hi in ah kha 6 sungah hong hoih sitset mawk. Tua panin ah zato a ka lupna uh pen siavuanpa in ah lungdampih, hong lungdampih lua mahmah ahih manin ah kha 3 sungah na sum bei khempeuh uh pen ken kong siksak ding hi, sum pen hawn kei un ci-in ah hong gen. Tua ciangin ah tua kha 3 a cian lai sung pen a sum thalawh tawm in ah tua dan a love gift tuamtuam khawng tawh loh kik in ah tun bel ahih leh leiba khempeuh loh zo ta hi. In ah ka gen nop in ah Pasian phatna hangin ah ka lawmnu dam hi. Pasian tungah ka ngetna hangin ka lawmnu dam hi, a ci ka hi kei a. Ahi zongin Pasian in pen i ngen kei zong damsak thei lua mah hi. Aw, ama kiangah Pasian i phat kei zong mata, i ngen kei zong damsak thei lua mah hi. Ahi zongin Pasian i phat takteh Pasian vangliatna om hi. Amen. Tua ahih mah bangin ah tuni-in Pasian hoihna le Pasian nasep theihna pen nang na gengen loh hang zong Pasian hoihna pen kibang den kha ding hi. A thahatna zong kibang den kha ding hi. Ahi zongin nang a gengen, a phatphat, Pasian hoihna a gengen, a pulaklak khat na hih leh nang tungah Topa hong kilang ding hi. Amen. Tua hi mah bangin tuni in Topa adingin ah nasep theih tan sem in, guak suak lo ding hi teh. Ka lawmnu zong pen a zawcip dikdek pen tua danin ah Pasian in thahatna thak hong gotsak thei ahih mawk leh, nang zong pen Pasian in ah na ngetna na thumna khempeuh hong za lua mahmah hi. Tua hi mah bangin ah Topa in sep lah nei het lo a, sep zawh loh zong nei het lo ahih manin ah tua Pasian hoihna pen tuni in ah na phawk ngiat ding hong deihsak ing. Tua Pasian i cih pen Jesu Khrist bek Pasian hi i cih mah bangin, Jesu in Pasian hi, Pasian taktak hi, amah in ah a sisan tawh ei a tate hong tan hi, cih Lai Siangtho sungah a om mah bangin ah Pasian in nang le kei i mawhna khempeuh, si banga san khempeuh vuk bangin hong ngosak a, tuni tan ah mi pil tan pil kei mah leng, mi siam tan siam kei mah leng, aw, Pasian hoihnate i mu a, mite tungah ni a tan bangin eite tungah ni hong tangin, mite kiangah guah a zuk mah bangin eite tungah zong guah hong zu a, Topa in ah hong deidan het lo in ah, ei sangah pil zaw penpen, a hau zaw penpente tawh hong deidan het lo in ah, hun kibang hong zangkhawmsak ahih manin, nang le kei adingin ah i hamphat mahmahna pen i phawk zel ding zong nakpi takin thupi ka sa hi. Tuni in hih testimony video na ngaihna tungtawnin Topa hoihna a thak nisim, naisim, kalsim, khasim, kumsim in ah a thak na muhna hong hi ngiat ta hen. Amen.